Bondia, botarde, bonoite ba kolega sira hotu ne'ebé nafatin sintoniza iha ami-nia kanál YouTube. Vídeo ohin ita-nia podcast ita sei dada lia nafatin, ne'e iha programa ida iha kooperasaun hamutuk ho Tomak, ka programa Tomak. No semana ida-ne'e nia laran, ita koko atu dada lia, no mós buka informasaun oinsá maka ita-nia maluk defisiente sira, liuliu hamutuk ho ita-nia parseiru servisu organizasaun RHTO, Rais Hadomi Timor, nafatin iha aspetu ka programa dezenvolvimentu agrikultura nian. Entaun, iha ne'e iha maun Júlio no mós maun António, ita sei dada lia di'ak liután hamutuk ho nia iha, ho sira na'in-rua iha 45 minutos nia laran. Entaun, mai ita haree hamutuk oinsá sira-nia esperiénsia liga ho programa agrikultura liuliu, sira daudaun ne'e iha hela pilotu, maibé mós ami kolleita ona ita-nia hidroponik. Entaun, saida mak hidroponik, esperiénsia oinsá, mai ita rona hamutuk ho ita-nia kolega sira. Antes ha'u karik ita, antes tama hidroponik, by the way. Ita-nia maun António ho maun Júlio karik bele introdús sira-nia an uitoan, oinsá sira-nia esperiénsia envolve iha programa RHTO, no mós oinsá sira ikus mai envolve direta ho programa Tomak, no oinsá programa Tomak ne'e rasik fó treinamentu, fó kapasitasaun, to'o ikus ita iha hidroponik, no ninia benefísiu, dezvantajen sira oinsá. Karik ita bá uluk maun António. Karik maun António bele share took maun António ninia vida profisionál, karik minutu uitoan, depois ita liga fila fali ba iha hidroponik nian. Di'ak, obrigada. Botarde ba ita. Ha'u-nia naran António Maubere. Ha'u servisu iha Rais Hadomi Timor, ne'ebé parseria ho programa Tomak. Bem, prosesu ita atu estabelese hidroponik iha ami-nia compound RHTO ninian, ne'e foufoun ami hetan informasaun husi programa ne'e rasik. Entaun, informasaun ne'ebé ami hetan katak iha programa ida bolu dehan hidroponik. Hidroponik ne'e dehan katak ita kuda modo uza bee, la uza rai. Maibé baibain iha vida agrikultór sira iha ita-nia sosiedade, iha ne'e ita nunka rona ema kuda modo uza bee, maibé programa Tomak nian ida-ne'e uza bee. Entaun, ami iha vontade ou iha hakarak atu aprende. Nia maneira ne'e oinsá, prosesu ne'e oinsá. Bom, entaun ami forma grupu ki'ik ida. Foufoun forma grupu, ami maluk ho defisiénsia sira seluk, ho tipu oin sira iha interese tebes, sira hakarak atu envolve hotu, maibé tanba programa pilotu, triajen. Entaun ami fó limitasoens ba membru sira. Entaun membru sira na'in, ami sira na'in neen, inklui ha'u, ami na'in hitu. Ho tan hanesan formadór husi téknika, espesialista tékniku husi Tomak nian. Entaun, prontu, ami hetan forma grupu, husi tipu defisiénsia ne'ebé la hanesan, mai husi komunikasaun, tipu defisiénsia matan, maibé la totál, slow vision, ema na'in ida, husi komunikasaun sira na'in tolu, no defisiénsia fíziku sira na'in rua. Entaun, no mós feto mane. No mós feto mane, la feto sira na'in rua, ema mane sira na'in haat. Problema só. Bom. Entaun, iha altura ne'ebá forma tiha grupu, depois ami hetan informasaun, ou formasaun, la informasaun, formasaun husi téknika estensionista sira. Nune'e sira komesa fahe informasaun, oinsá prosesu atu estabelese hidroponik ne'e, foufoun hanusá. Entaun, ami forma tiha grupu, hetan formasaun, ami identifika materiál sira ne'ebé ke merese atu uza ba iha prosesu estabelese hidroponik ne'e rasik. Entaun ami, foufoun ami identifika materiál sira ne'ebé ke ita bolu dehan lixu, la uza ona. Soe ona hanesan Aqua mamuk sira-ne'e, husi Aqua gelas, ba to'o Aqua quarter nian, ho 50 nian, ami koleta hotu Aqua sira-ne'e, depois mai ami tau hamutuk, komu iha ne'e, produtu, hanesan materiál lokál sira, produtu materiál lokál sira hanesan obat sira ne'e la iha, entaun ami tenke sosa husi loja, sosa husi loja. Oke, karik orsida ita ko'alia kona-ba nia prosesu. Sin. Ita bá took maun Júlio, oinsá maun Júlio nia sentimentu, sente oinsá, wainhira envolve direta ho programa ida-ne'e hidroponik. Di'ak, agradese tebes ba iha loraik ida-ne'e. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u hanoin primeiru ha'u-nia naran Júlio da Costa. Ha'u voluntáriu iha Rais Hadomi Timoroan. Hidroponics ne'e, wainhira atu harii hidroponics ne'e, ba ha'u, hanoin, ha'u la iha koñesimentu liu ba ida-ne'e. Entaun, wainhira ami atu kria grupu ida-ne'e, ami hanesan wainhira ami-nia, ha'u-nia kolega atu dehan tiha ona, katak ami harii grupu. Liuhusi grupu, depois maka ami buka maneira oinsá atu koñese hidroponics. Oke, so imi hetan treinamentu, hetan formasaun. Mais ou menus antes imi hahú prátika hidroponik ne'e imi iha loron hira ka semana hira ka fulan hira imi hetan treinamentu. No treinamentu ne'e sé mak fó? Bem, treinamentu ne'e ami hetan husi téknika Tomak nian. Tomak nian. Husi Tomak nian. Fó ne'e, ami forma grupu, forma membru sira. Ne'e mak hanesan ohin ha'u mensiona katak iha sira ne'e inklui mós ha'u. Depois de ida-ne'e, sira mai fó formasaun, oinsá faze atu hahú hidroponics ne'e mais ou menus ita uza saida-saida, materiál saida-saida sira fahe, ya, sira fahe ona informasaun kona-ba ne'e. Depois de ne'e, hanesan ohin ha'u Imi prátika ona. Ami, depois de koleta hotu hanesan materiál sira-ne'e balu ami sosa husi loja, balu ami hili husi lixu sira. Depois de materiál sira-ne'e kompletu, entaun ami komesa konstrui ona. Oke, so materiál sira-ne'e inklui saida-saida? Tanba hidroponik se ita haree iha pintu, ita haree fotografia, por ezemplu, ou kolega sira ne'ebé karik la hatene hidroponik, se ita type de'it hakerek hidroponik, ne'e ita sei hetan informasaun barak iha YouTube, iha Google, no sira-ne'e foto mak sai, ou dala ruma ema balun halo vídeo. Entaun ita ne'ebé interese atu aprende, ita sei bele aprende iha ne'ebá. Entaun husi maun Toi ho maun Júlio ninia parte ne'e mós grupu, maioria grupu sira, membru grupu sira-ne'e ho kondisaun defisiente, ho tipu oioin. Entaun, wainhira imi hetan formasaun, treinamentu, kapasitasaun sira-ne'e mós, imi-nia nivel kapta mós diferente, ne'e? Sin. Oinsá mak imi bele deside atu bele fó servisu ba malu, atu bele fó konfiansa ba malu, para tanba orsida ita sei bele mós haree hanesan ninia materiál sira-ne'e, oinsá mak ita bele hetan. Sin, husi materiál sira-ne'e, ita fahe servisu, ita katak tenke fahe servisu, sin, fahe servisu ba maluk sira ne'ebé ho tipu defisiénsia komunikasaun. Entaun, ami presiza tulun husi ami maluk sira ne'ebé servisu duni iha Rais Hadomi Timor, RHTO, sira mai fasilita lian jestuál ba sira, atu nune'e bele, sira mós bele komprende saida maka sira atu halo. Ida-ne'e. Depois, haree mós ba tipu defisiénsia. Entaun, hanesan ami tipu defisiénsia, por ezemplu, hanesan ha'u tipu defisiénsia fíziku. Maibé ha'u bele halo movimentu ba mai bele hi'it bee ho, ya, litru, por ezemplu, 5 litru sira-ne'e. Bele hi'it, ya? Bele hi'it. Maibé ho maluk sira ne'ebé ho defisiénsia hanesan ai-toon ka sira, dala ruma sira iha difikuldade tebes atu hi'it. Entaun, ami fahe servisu tuir tipu defisiénsia ne'ebé iha. Oke. Sein la obriga dehan, ó tenke halo ne'e, ó tenke halo ne'e. Maibé tuir ami tipu defisiénsia. So, maun Júlio nia parte ne'e, iha prosesu ne'e ita halo saida? Iha Aqua, hili Aqua ka, tanba ha'u haree iha fotografia ne'e, iha modo balun ne'e tau iha Aqua. Maibé imi koko atu halo inovasaun iha ne'ebá, halo mudansa, halo nia efeitu kapás liután. Bem. Ba ha'u-nia parte, Ha'u hanesan atu hatene liu, tanba ha'u presiza aprende. Tanba buat aprende ne'e la iha limitasaun ka lae. Entaun, ha'u presiza aprende. Entaun, oinsá maka ita kuda modo. Ne'e, ita tama ba kuda modo nian. Se ita kuda modo, ba ami to'os-na'in sira karik dehan modo ne'e ita presiza tenke kuda iha rai. Se kuda de'it iha bee leten, bee leten, automatikamente nia tenke mate. Se nia la mate, ne'e la iha. Entaun, tuir tiha formasaun ida-ne'e, tuir tiha formasaun ida-ne'e, liuhusi formasaun ne'e maka loke ami-nia laran, no iha koñesimentu iha ne'ebá iha nia sentidu katak modo ne'e bele mós kuda iha ita kuda iha bee leten, nia moris. Nia moris. Entaun, liuhusi prosesu ida-ne'e maka ami husi etapa por etapa. Ita ko'a rock wool, depois ita tenke tuir nia medida, ita tuir nia medida, se 3 vezes 3, ita tenke halo tuir nafatin. So, maun sira-nia esperiénsia ida iha fotografia ne'e, ne'e medida oinsá, hira? Di'ak, iha ita kuda modo mak hanesan. Depois ita ko'a tiha rock wool ne'e hotu, ita tenke atur ba iha nia fatin. Nia fatin para ita beberiis modo ba. Oke. Ita beberiis modo mós, ita labele tau bee barak liu. Labele tau bee mós, bee uitoan liu. Ne'e, ita tenke tau bee ne'e, ita dehan pas-pas. Oke. Wainhira kuandu modo ne'e moris, modo moris ona, atu moris mós tenke iha nia prosesu. Ita kuandu beberiis tiha, beberiis tiha hotu, ita taka loron tolu. Ita taka loron tolu. Loron tolu ne'e hotu, depois mak ita loke. Ita loke, depois ita bá tau iha loron ka ne'e para nia bele moris. Ne'e kuandu moris mós, la'ós ita kuda kedan, la iha. Ne'e la iha. Ita tenke to'o iha loron 10. Loron 10 maka ita foin kuda ba iha sasán sira ne'ebé maka ita preparadu. Ya, so kada iha uma oan hidroponik ba ne'e, fatin oan ne'e, ita bele tau modo hun, ne'e, modo kain, modo hun hira, mais ou menos. Hatene ka lae, hanesan kada produsaun, kada koleta ne'e ita hatene ona nia hun hira. Sin. Inísiu atu konstrui ka ita atu ba halo kuak paralon ne'e rasik ita sura. Kada paralon ida, mais ou menos kuak hira. Kuak hira. Entaun, iha ne'ebá ne'e esperiénsia iha ami-nia triajen ne'ebé ami halo ona no, depois, momentu koleta mana sira mós aproveita ba vizita ne'ebá. Ne'e, ami paralon ne'e sorin, sorin tolu, sorin tolu, iha kuak ne'e, jadi hamutuk kuak neen. Neen. Kada paralon. Kada paralon, iha kuak ualu-ualu, kuak ualu-ualu. Entaun, 6 dikali 8 ne'e, lumayan. 72, 72. Depois ida leten ne'e, neen, paralon neen ne'e sirkulasaun, bee ne'e sirkulasaun. Ya. 24 horas. Ya. Mas ida paralon boot ne'e tula leten ne'e, kahur ona bee ho fertilizer, ne'e hamutuk ho bee, depois ami hoban de'it. Ami hoban de'it, ne'e iha ninia kuak ne'e hitu, entaun modo hun hitu. Modo hitu. Ya, maibé iha momentu ne'ebá modo ne'e loloos orientasaun ne'e husi ema tékniku ne'e katak iha esponja, brókoli ne'e ita tenke hun musan ida de'it. Maibé komu ami hakarak asegura keta la bá nia mate tiha, entaun dala ruma halo liu tiha ka? Kolega sira halo liu tiha, entaun hanesan esperiénsia ita hotu haree katak iha kuak ida, iha paralon kuak ida, ita hetan modo hun rua. Balu ida de'it, ne'e kan tuir ona. Ne'e tanba balu moris, balu moris, ne'e bele tuir ona hanesan ne'e. Oke. Sin, ya. Ya, ita haree be efeitu fotografia no mós footage ne'ebé ita haree ne'e modo buras di'ak ne'e, modo matak, modo buras di'ak loos. Ya, maun Juli atu aumenta ko'alia tiha buat ruma para me'ar lakon tiha. Ya, di'ak, Ita kuandu kuda, hanesan ha'u aumenta ba Mantui nia, kuda modo ne'e ita tenke kuidadu. Ita la signifika kuidadu ba iha área seluk, maibé ita tenke kuidadu nia kontrola, ita tenke kontrola bee, kontrola mós nutrisaun sira-ne'e. Atu nune'e bee menus karik ita aumenta, modo moan mate karik ita presiza tau fali para nia tenke nafatin moris ka buras. So, ita iha nia, ita haree fila fali kona-ba nia prosesu, ida seluk mak ita tau, oinsá ita halo bee ne'e bele kontinua la'o. Iha ita uza sañu ka, ita uza saida mak bee tenke kontinua la'o. Kona-ba kontinuasaun bee nia sirkulasaun, iha hidroponik ne'e ami uza DAP. DAP. Ita bolu dehan water pump. Entaun nia bele tau hela iha tampaun ne'ebé ita bee iha bee ho ai-moruk iha ba ne'e, ka ita bolu fertilizer, pupuk. Ne'ebé ita kahur ba ne'e, pupuk bee, tau ba hamutuk ho bee ne'e. Ne'e ita bele hoba nia ho durasaun fulan ida ka, fulan ida liu mós nia la tanba ninia DAP ne'e, ninia be funsaun ne'e ba bee ne'e duni, ne'e mak ita bolu water pump. Entaun, ami uza ida-ne'e hodi harus asegura sirkulasaun bee. Iya. Entaun durasaun ba hidroponik ka modo iha bee ne'e semana rua ka lae? Sin, kona-ba nia durasaun, mana, depois de kuda loloos ne'e, modo pokcai ne'e, nia semana tolu. Semana tolu, oke. Sin. Durasaun semana tolu. Ya, semana tolu ne'e ita tenke kuda. Tanba nia iha bee leten de'it, bee leten de'it, sin. Komentáriu, nia sa'e semana tolu ona, entaun ita tenke kolleita ona. Esperiénsia iha kotuk ami-nia triajen ne'ebé mana sira mós bá vizita katak tarde liu uitoan, tarde liu. Ami hakarak koko, tanba buat ne'e kan triajen. Loos, pilotu, ami hakarak koko, ita husik liu to'o fulan ida. Nia be rezultadu ne'e halo sá. Maibé nia rezultadu ne'ebé ami haree, hetan mak ita hetan ne'e mak ne'e balu hun sai tuan, ita sai krekas tiha, hanesan be malnutrisaun sira balu tahan sai kinur tiha. Entaun, tanba ita la ko'u sedu, ne'e? Ita la ko'u sedu, ita la kolleita tuir tempu ne'ebé iha. Loloos ne'e semana tolu, maibé bendau. Signifika katak bee ida ne'ebé atu kahur ho ai-moruk ne'e mós iha nia litru espesífiku de'it ba semana tolu ne'e. Durante semana tolu ne'e bee ho ai-moruk ne'e mak tenke halo nia movimentu ba modo sira hotu ne'ebé iha. No depois ne'e remata ita kolleita, ita troka bee. Hanesan ne'e? Lae, nia prosesu mak ne'e. Tanba nia hidroponik, modo ne'ebé ke hidroponik nia, ninia moris tomak ne'e depende ba bee. Entaun nia supa. Ho ai-moruk. Ai-moruk. Mas bee ne'e ita bele troka, ne'e? Bee ne'e ita tenke kontrola, ema ko'alia ita tenke kontrola. Ita tenke manutensaun, tenke kontrola nafatin bee ne'e, atu nune'e karik bee ne'e menus, ita asegura para bee ne'e labele menus. Ne'e orsida nia afeta ne'e ba fali water pump, ba DAP ne'e. Entaun ita tenke kontrola. Depois kahur bee ho ai-moruk mós tuir nia medidas ne'ebé iha. Por ezemplu, litru ida, entaun ita ai-moruk ne'e, nia matan, iya, husi bee matan ida. Tenke ida. Tenke ida. Oke, kuandu 5 litru, tau lima, 10, entaun 10. Oke. Ya, tuir medidas ne'ebé iha, orientasaun iha tiha ona. Oke. Tuir formasaun. Depende da ne'e ita tau ba iha bee litru, bee fatin oan ka, balde oan ka, basia oan. Ya. Depende da. Ya, ya, sin. Ne'ebé nia sempre sirkulasaun de'it. Ya. Komu nia kontrola ne'e tenke másimu. Dala ruma ita kan la kontrola, ita husik hela. Ya. Bele-bele maran, entaun estraga mós, estraga mós. Ba, depois ami kontrola ba sirkulasaun ne'e, dala ruma esperiénsia be iha, dala ruma paralon sira be ami goma, momentu halo konstrusaun goma ne'e ladún metin, entaun bee ne'e turu. Entaun ami tenke asegura bee ne'e labele estraga ba rai. Ami haree Aqua mamuk sira-ne'e ba to'o kanek tiha okos, tampung fila fali bee ne'e hodi nafatin asegura bele tau fali ba iha tanke ne'ebé iha, entaun ne'e bele halo sirkulasaun kontinuasaun. Ya, ita ko'alia kona-ba kontrola no mós sasán sira-ne'e nia funsionamentu, ita haree mós nia dezafius iha ka lae, wainhira ita hahú, tanba ne'e pilotu ne'e, mós husi kolega maluk defisiente sira hakarak mós atu aprende iha mundu agrikultura modernu ne'e, no ne'e pilotu ba RHTO nia ekipa sira, mais ou menus, maun na'in-rua sente oinsá, sente difisil liu, karik la difisil ka difisil, nia dezafius boot liu ka ki'ik liu saida? Ha'u hanoin, dezafiu, sempre ita halo buat ida, sempre iha ninia dezafiu. Ninia dezafiu mai ami defisiente ne'e mak hanesan ita presiza hanesan sukat. Ita presiza tenke sukat paralon, ita ninia medida hira maka ba modo hun ida, ita presiza hatene. Agora, ba kolega sira ne'ebé maka hanesan fíziku, sira, buat ne'ebé maka sira labele hi'it, sira labele hi'it duni. Agora, hanesan, sira, por ezemplu, karik dehan sira sasán besi oan sira-ne'e, sira labele hi'it, sira labele hi'it. Entaun, ida-ne'e maka dezafiu, molok to'o ba iha kuda. Kuda. Ya. Nia dezafiu ida bazeia ba esperiénsia mak ne'e. Momentu ne'ebá ami estabelese tanba rai tempu udan. Entaun, ami seidauk hatene loos. Entaun, ami halo viveirus. Prontu, dehan loron tolu loke. Maibé ami halo viveirus ne'e, ami bibit iha tersa, ya tersa. Tersa ou kuarta hanesan ne'e, ha'u ladún lembra ona, momentu ne'e. Entaun, to'o sesta, to'o sábadu, ou kinta ou sesta. Entaun, seidauk loron tolu, prontu. Entaun, ami feriadu, sábadu, domingu feriadu. Entaun, segunda tama fila fali mai. Loron lima ona. Entaun, loke ba modo mana, aas tiha hanesan ne'e, depois kain ki'ikoan kleur hotu. Entaun, ne'e, badan gagal. Gagal, gagal produk. Gagal produk. Prontu. Oke. Entaun, tékniku sira, tékniku sira bá haree, ai, pá, ne'e labele ne'e, imi loke tarde. Entaun, prontu, oke, imi tenke tanba tuir loloos loron tolu, loron tolu tenke loke ona. Loron tolu tenke loke, tenke lori nia fatin ba tau iha loron para loron kona. Loron kona ona, durante loron 10 laran, entaun prontu ona para ita bá kuda iha paralon ne'ebé, paralon ne'ebé preparadu ona. Atu nune'e, oke, ita atu ona be para sirkulasaun. Tanba nia presiza ai-moruk. Loos. Ida-ne'e. Ne'ebé ami gagal lalu, to'o dala tolu ne'e maka hodi konsege duni ami realiza. Ida-ne'e mak dezafiu. Depois, dezafiu ida ba fila fali ba membru sira mak ne'e. Ida mak ita-nia maluk sira ho tipu defisiénsia komunikasaun. Sira labele, ita labele komunika direta sira mesak, ne'e susar uitoan. Entaun, ita tenke presiza maluk sira ne'ebé hatene sign language ne'e, atu bele ajuda sira, halo tradusaun ba sira. Ida-ne'e mós difikuldade ida mós ba rekursu, ba maluk sira defisiénsia komunikasaun. Hanesan ohin maun Júlio mós mensiona katak liga ba tipu defisiénsia fíziku sein, tanba hanesan ohin ha'u mós ko'alia ona katak ita halo servisu tuir ita-nia kbiit ka forsa, bazeia ba ita-nia tipu defisiénsia. Karik buat ne'e ha'u labele halo, ha'u labele halo. Ha'u labele obriga ha'u-nia an katak ha'u buat hotu ha'u bele. Entaun, la signifika dehan ami labele. Ami bele, só ke tenke tuir ami-nia tipu defisiénsia ne'ebé iha. Yep. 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 Maun Júlio atu aumenta tan buat ruma kona-ba dezafius nian. Dezafius ne'e ida tan ida maka hanesan ita modo sempre mate, loos ka lae, ida-ne'e maka hanesan ami-nia dezafiu. Ami hanesan kuda, maibé nia sempre mate. Ne'e, wainhira iha be, sei viveiru sela, Sin, sin, sin. Nia sempre mate. Entaun, Ne'e tanba saida, karik rai mak la boot ka saida? Ida-ne'e hanesan buat ida foin primeira vez esperiénsia mai ami. Entaun ida-ne'e maka ami mós seidauk bele deskobre kona-ba rai ne'e ninian, Cocok liu ne'e hanesan ne'ebé? Krekas ka bokur, ami seidauk hatene. Ida-ne'e mak hanesan dezafiu ba mai ami sempre hasoru iha hidroponik. Ya, ya. No, wainhira ita ko'alia kona-ba, além de ko'alia kona-ba dezafius, ita mós esperiénsia direta, ne'e? Ita hatene ona saida mak ita hasoru, saida mak sai limitasaun, entaun, se ita nu'udar ema ne'ebé hola parte hidroponik, se karik ita iha oportunidade seluk atu kontinua dezenvolve hidroponik ne'e RHTO, tanba se karik koleta ne'e ita fahe ba ita-nia organizasaun, ita-nia membru sira. Saida mak ita presiza halo di'ak liu iha futuru, se karik ita hanoin atu kontinua para bele haluan tan, ne'e? Ohin iha liur maun Tue dehan ami hakarak atu halo boot tan, por ezemplu. Mas atu halo boot, tanba ne'e pilotu, segundu tuirmai dala ruma karik profisionál ona. Entaun, saida mak ita presiza prepara di'ak liu, halo di'ak liu, halo mudansa saida tan mak ita bele. Ha'u hanoin ba, kona-ba atu prepara di'ak liu ne'e maka hanesan teknikamente ami-nia grupu, ami-nia membru sira, sira iha ona koñesimentu. La kle'an liu, maibé sira hatene, iha ona koñesimentu oinsá prosesu hidroponik ne'e rasik. Prontu. Entaun, ba futuru, ami hakarak buat ne'ebé ami aprende, ami hakarak mós atu fahe tutan ba ami-nia maluk sira ho defisiénsia. Ya, iha fatin seluk. Iha fatin seluk, iha munisípiu sira. Por ezemplu, hanesan ba agora, programa tomak, parseria ho Rice Limited RHTO, ami agora daudaun ami kobre munisípiu tolu, hanesan Baucau, Viqueque no Bobonaro. Ami-nia planu ba oin, depois planu ne'e mós agora, ami-nia planu ne'e katak iha fulan oin mai, ami sei envolve ami-nia maluk sira ho defisiénsia, ne'ebé agora daudaun sira mós envolve ba grupu ami bolu GREO, grupu rai no empresta osan, ne'ebé estabelese ona, fulan oin mai, ami fó formasaun. Sei fó formasaun. Formasaun ne'e mós sei oferese husi ami, husi maluk sira, ami-nia membru sira ne'ebé iha. No mós karik sei apoiu mós husi tékniku sira husi tomak. Atu nune'e kolega sira mós bele iha koñesimentu. No sei bele aplika iha munisípiu, no? Tantu aplika iha munisípiu mós, ami sei tuir ba halo monitorizasaun, sei akompaña sira iha prosesu konstrusaun. Ida-ne'e maka ami-nia planu ba iha. Tanba ami la hatene buat ida ami hatene. Orsida ami de'it. Tanba momentu atu harii grupu, atu forma grupu ne'e, maluk ho defisiénsia ne'ebé agora daudaun eziste hanesan balu voluntáriu, sira hakarak hotu, maibé ho razaun ha'u dehan lae, tanba ita fó limitasoens ba membru sira lae. Ini, se be, kolega sira ne'ebé iha ne'e, bele akompaña, bele haree, maibé ba númeru membru, ita tau neen lai, tanba ida-ne'e triajen ou pilotu ki'ikoan ainda, ita halo tiha depois, hamriik hotu, sei hetan oportunidade atu aprende. Ida-ne'e mak ami-nia objetivu ba futuru, ha'u hanoin. Maun Tue, oinsá, wainhira ita hanoin kona-ba mudansa ne'ebé iha, ita hakarak mós ita mehi ba hidroponik ba maluk defisiente sira. Maibé ita mós la hanoin, karik ita hanoin kona-ba nia kustu. Mais ou menus tanba paralon, buat sira-ne'e ita tenke hola, ne'e la'ós au ita bá tesi iha to'os laran, mas ne'e ita hola. Ne'e, mais ou menus husi maun sira-nia esperiénsia, iha nia kustu oinsá, ne'e recommended ka lae ba maluk sira ne'ebé agrikultór iha munisípiu hakarak uza mós sira-ne'e karik oinsá? Sin, ne'e ita relasiona ho kustu ka gastus ba hidroponik ne'e rasik, tuir realidade ne'ebé ne'e, nia gastus maka'as. Gastus maka'as uitoan. Tanba buat hotu-hotu ita sosa husi loja. Sosa husi loja, por ezemplu, husi paralon, materiál sira ne'ebé ko'a paralon, depois bor, ne'e ita atu bor, Aqua sira-ne'e mós presiza ita uza, buat sira-ne'e mai husi loja. Infelizmente mai husi loja. Prontu, entaun nia kustu ne'e maka'as. Ne'e maka, tuir ami-nia observasaun, se ida-ne'e mak ita kontinua nafatin uza materiál sira husi loja ne'e, nia kustu maka'as. Entaun saida maka ita-nia hakarak kontinua futuru ne'e, ita buka meius ida para ita bele uza materiál lokál sira. Materiál lokál sira, por ezemplu, au, ita bele uza au, uza ai. Ne'e bele, ya? Ne'e bele, ne'e bele. Depois, hanesan iha área rurál sira, ita la iha opsaun barak. Opsaun barak, la iha eletrisidade. Entaun, prontu, ita bele uza solar, solar panel. Solar panel. Solar panel. Tanba nia kan uza DAP. Nia uza DAP, sin. Entaun, nia presiza ahi. Entaun, Ho situasaun sira-ne'e hotu, ita hatete ona katak ba futuru, ita sei koopera hamutuk. I depois husi ami-nia pilotu ka triajen ne'e, ami iha ona dezeña ona livru ida hanesan matadalan. Oke. Ida-ne'e, ya, ami atu uza hanesan matadalan ida para atu bele fahe fali mós fahe fali informasaun ne'ebé iha ba maluk defisiénsia sira seluk ne'ebé iha vontade ka hakarak. Tanba ami labele obriga, tanba buat ida temi ona katak servisu agrikultór ne'e, ema komunidade ka, ema komún, ema komunidade sira, ema koñesimentu públiku ne'e katak servisu agrikultura ne'e servisu ida ke todan. Maibé lae, hanoin, hidroponik ne'e mós dala ruma opsaun ne'ebé bele hakaman ba sira ne'ebé defisiente. Tanba hidroponik sira saida mak ami pratika iha triajen ne'ebé ami hala'o ona. Nia kaman tanba saida. Tantu nia kustu ka gastu ne'e maka'as, maibé nia kaman tanba ami-nia movimentasaun ne'e tuir ami-nia tipu defisiénsia ladún maka'as. Ita kompara ho agrikultura ne'ebé to'os-na'in baibain ne'e ita tenke movimentu dala ruma. Ita ke'e rai, ke'e rai, por ezemplu, hanesan ó atu kuda mós, ó atu rega mós, ó tenke la'o ba la'o mai kuru bee distánsia dala ruma dook tan, ne'e fó hanesan servisu ida ke maske todan. Yep. Tanba saida ha'u dehan todan, tanba haree ba ami-nia tipu defisiénsia, entaun susar uitoan. Hodi nune'e mak ita hakarak, i espera manuál ne'e iha tempu besik ke bele prodús hotu ona, depois ami sei uza manuál ne'e, manuál ida-ne'e, hodi sai hanesan matadalan ida ba ami, inklui modo-oan, tanba ne'e ita la'ós kuda iha rai, ita kuda iha para. Maibé viveirus ita wainhira atu hahú. Viveirus ne'e mós hanesan ne'e, viveirus mós ita la kuda ba rai, ita kuda iha gabus, ha'u la hatene Tetun bolu hanesan oinsá? Rock wall. Rock wall, ba sira bolu buat ne'e, lian Inglés dehan rock wall. Entaun ita kuda de'it ne'e, depois halo bokon rock wall ne'e de'it, ita tau modo-oan tuir medidas ne'ebé iha. Nia moris tiha mak ita pasang. Nia moris tiha, liu loron, ne'e mak nia durasaun hanesan ne'e ami mensiona katak liu loron tolu, ita tenke loke ona, tanba prosesu primeiru ita taka durante loron tolu, depois ita loke, entaun ita tau ai ba loron, depois ida-ne'e, liu loron 10 ita bá kuda. Entaun, bom, ida-ne'e, ida mak ne'e. Kona-ba kustu ne'e, ida hanesan ha'u dehan 600 resin ne'e inklui hanesan mesin kado paraloja ka, kado ai. Pokoknya materiál sira be hanesan bor, buat sira ne'e iha laran hotu. Iha laran hotu, hanesan masa ba hanesan tampaun sira ne'ebé ita atu be. Inklui pestisida sira-ne'e. Pestisida sira-ne'e, ne'e inklui hotu ona iha laran. Ne'e kobre hotu ona. Sin. So, maski nia todan uitoan iha kustu, ka maka'as uitoan iha kustu, maibé nia asesivel ba maluk defisiente sira, ne'e? Loos. Maun Júlio atu aumenta tan buat ruma. Di'ak. Ha'u hanoin, ha'u aumenta de'it Maun Toy ninian hanoin kona-ba dezafiu. Loos duni, kuandu ne'e hanesan iha sidade. Mas se bá hanesan ami iha munisípiu, ne'e susar tebes mai ami atu kompra buat sasán sira-ne'e. Entaun, buat sasán sira-ne'e bele modifika fali ba iha hanesan sasán lokál. Por ezemplu, ninia riin, ita bele tesi ai, ita bele tesi ai, kesi, depois maka troka paralon, ita bele uza au, ou bele mós uza bebak. Ita bele uza bebak, halo kuak, para ita bele kuda sasán hanesan sai tradisionál. Tanba Aqua, dala ruma ita soe iha dal-dalan. Ne'e soe iha dal-dalan. Ne'ebé fasil hetan. Ita fasil hetan. Oke. Ida-ne'e maka hanesan dezafiu. Tanba iha sidade, buat hotu-hotu iha. Maibé presiza osan. Presiza osan. Se osan la iha, iha karik uitoan, la sufisiente para atu bá kompra buat sasán sira-ne'e. Entaun di'ak liu ita uza sasán tradisionál. Bebak, ita bele halo ba sai hidroponik, ai ne'ebé maka ita sunu, maibé fila fali ba mós, bele sai riin para ita bele tula iha leten, nia bele sirkula sai sasán ne'ebé maka ita bele produtivu. Ya, signifika programa ne'e rasik ne'e iha nia benefísiu lubuk ida ne'e. Benefísiu, ohin ita ko'alia kona-ba benefísiu, ita mós haree benefísiu husi aprende hala'o programa ne'e, ka atividades hidroponik, iha prosesu, no mós benefísiu ba ita hanesan benefisiárius. Ita bele han, ita bele fa'an, ita bele hemu, sira halo sai hanesan hahán loron-loron ba ita mós. Tanba ita koleta kada semana rua, kada semana tolu. Semana tolu. Entaun, so, mas bele mós share ho ita, ka ita-nia kolega sira ne'ebé haree ninia benefísiu di'ak liu husi prosesu ida-ne'e ne'e ba maun na'in-rua saida? Ha'u-nia benefísiu mak ne'e, foufoun ema hotu la fiar. Inklui mós ami ne'ebé ke hanesan membru hidroponik ne'ebé tuir formasaun hodi pratika ka estabelese hidroponik rasik. Kuandu la fiar, ami hanoin ida-ne'e, ne'e susar tebes, tanba saida be, kuda bee leten. Kuda bee leten, modo ne'e bele moris, bele moris, bele moris. Sin. Entaun, depois de ami kuda, ami pratika, tuir prosesu lubuk ida, liuhusi prosesu sira-ne'e, to'o fin hetan nia rezultadu duni, to'o koleta rezultadu duni. Entaun, benefísiu mak ne'e ami hanesan agradese, tanba ami hatene ona prosesu tomak. Entaun, tanba ida-ne'e pilotu, ou pilotu. Entaun, ami halo, hanesan buat ida kan, percontohan, pilotu ne'e para haree de'it. Mas, ba oin, para atu hetan benefísiu di'ak liu, ne'e fila fali ba grupu ka ba individuál, liuliu hanesan ami sira ne'ebé aprende ona, ita-nia vontade, komitmentu. Ita tenke halo luan liután, ne'e? Ida-ne'e mós bele ajuda ona, hanesan nutrisaun ba ita-nia família, ou ekonomia. Kuandu ita iha vontade, ita komitmentu, ita loke ona tan, maibé tuir, maibé bazeia ba ita-nia esperiénsia ne'ebé iha. Entaun, ita kuda enkoraja ita-nia família, karik dehan ami defisiénsia, ita bele halo ida-ne'e. Tanba di'ak, imi bele ajuda ami ita halo ne'e, para ita mós bele parte ida bele ajuda ona ita-nia ekonomia família, no mós bele ajuda mós ita-nia nutrisaun ba família. Karik ita halo barak liu, boot liu ka luan liu, entaun ita bele hetan lukru husi ita-nia servisu ne'ebé iha. Ya, tanba hidroponik rasik ba ha'u hanesan ema ho defisiénsia, ha'u sente ne'e kmaan tebes. Só ke kustu ne'e mak maka'as, maibé tanba kustu mós ita labele sosa fila-fila ona, hanesan materiál sira sosa dala ida. Sosa dala ida. Só ita sosa fila fali, depois de koleta, ita kuda fila fali, entaun tenke sosa tan, hanesan ai-moruk, hanesan popok sira-ne'e, ita bele sosa fila fali, ai-moruk mós. Seluk lae, ne'e? Seluk lae, tanba nia permanente ona iha ne'ebá ne'e, ita tinggal halo manutensaun, halo manutensaun, kuidadu. Kuidadu nafatin, nia bele ho tempu, longu prazu, hanesan tinan ida, tinan rua, depende ita. Depende ita-nia kuidadu, ita-nia liman badain. Sin, loos. Ha'u fiar maun Toyo, maun Zul, liman badain maka'as. Ya, ya. Buat sira-ne'e hanesan bazeia ba esperiénsia ne'ebé ami aprende ne'e, ke mana ne'ebé, ne'e espera. Maun sira seluk mós bele aprende. Karik iha vontade bele aprende, ida-ne'e tanba servisu ida-ne'e, ita seidauk aprende, ita-nia ipa, ida-ne'e ita seidauk aprende de'it, sira dehan kustu maka'as tiha ona, maibé ami enkoraja nafatin ba maluk sira ho defisiénsia, se bele, ba futuru, depois de ami prodús ona ami-nia manuál. Ida-ne'e, karik sé mak iha vontade ka iha karik, bele ita bele servisu hamutuk. Ya. Ita hodi halo. Ya. Pratika hidroponik ne'e rasik ba futuru. Hidroponik, ya. Ya. Bele mós iha ita-nia uma hun, bele mós iha ita-nia organizasaun, grupu ka komunidade nia laran. Importante mak mekanizmu ka ninia maneira, ita hatene ona ne'e, ha'u hanoin, ho ita komitmentu, ha'u hanoin ita bele halo rasik ona. Ita bele halo rasik, ita enkoraja ema sira seluk. Sira mós bele halo. Ne'e depende ba ema ida-idak. Tanba se ita hatene matenek ita iha tiha ona, ita lakohi atu aplika ne'e hanesan de'it. Loos, loos. Ne'e. Ok. Di'ak, entaun mensajen di'ak liu, forte liu, motivadu liu, saida mak maun na'in-rua iha ba kolega sira ne'ebé mak haree, família sira, liuliu ba ita-nia kolega defisiente sira seluk ne'ebé karik entuziazmu hakarak atu mós aprende kle'an liután, mai halo kooperasaun, ka atu bele hetan mós manuál ne'ebé karik la kleur ita-boot sira lansa. Entaun motivasaun ka mensajen boot liu saida ba sira atu sira mós bele aprende atividades ne'ebé hanesan? Bom, primeiru, husi ami membru grupu hidroponis atu agradese ba governu australianu, liuhosi programa tomak, hosi programa tomak tulun hosi governu Austrália, liuhosi programa tomak ne'ebé tulun ona ami, liuhosi kapasitasaun ka formasaun ne'ebé oferese mai ami, ami agradese tanba liuhosi formasaun sira ami bele koñese ou ami bele hatene, aumenta ami koñesimentu liu ba servisu ida temi ou programa temi ida hydroponics ne'e. Tanba ida-ne'e, ba ami membru rasik, ami konsiente katak ne'e, ida-ne'e foun tebes. Ha'u fiar mós kolega sira seluk, iha ema la ho defisiénsia, sira seidauk hatene saida mak hydroponics ne'e. Tanba imposivel kuandu ita kuda ai-horis ida ho bee de'it. Maibé realidade ne'ebé ami halo, akontese katak nia rezultadu ne'e di'ak. Ida tan atu mensajen barak de'it ba maluk, ba públiku, no mós ba liuliu ba maluk ema ho defisiénsia, ita labele haree ba ita-nia defisiénsia, maibé haree ba ita-nia abilidade. Karik imi iha vontade, imi hakarak, prontu, depois de manuál ne'e ami lansa, ami enkoraja maluk sira ne'ebé ke iha vontade, ke iha komitmentu, mai ita aprende hamutuk. Hodi aplika ba ita-nia uma-kain, ou ba ita-nia grupu, ou ba ita-nia munisípiu. Tanba ida-ne'e, hydroponics ne'e, ha'u rasik envolve iha laran, ha'u hatene ona nia maneira hanesan ha'u hatene, mak ha'u hakarak enkoraja ba maluk defisiénsia sira, husi, la'ós defisiénsia husi tipu ida de'it, maibé husi tipu oioin, tuir imi-nia kbiit, tuir imi-nia forsa ou komitmentu, liuliu komitmentu, tanba imi bele forsa hela, imi bele hakarak, mas se imi komitmentu la iha, ita foin atu hahú de'it, imi dehan, ei, pá, ida-ne'e la'o hanesan. Maibé, ho ita komitmentu, vontade atu aprende, ha'u fiar katak buat hotu sei la'o ho di'ak, tuir ita-nia kondisaun defisiénsia ne'ebé iha. Ne'ebé dala ida tan, labele tau imi-nia an iha hanoin ida ka, iha pensamentu katak ita defisiénsia ne'e, labele, labele. Ita labele haree ba ita-nia defisiénsia. Dala ida tan ha'u tekankan katak, labele haree ba ita-nia defisiénsia, maibé haree ba ita-nia abilidade. Ema seluk bele, ita mós bele. Fiar an, la'o ba oin, katak defisiénsia ne'e mós hanesan sidadaun ida iha rai ida-ne'e, buat hotu-hotu agora avansadu ona, ita aproveita materiál sira-ne'e, aproveita teknolojia sira-ne'e, hodi dezenvolve ita-nia rasik. Labele ita depende mais ba ema seluk. Liuliu ba ita-nia ukun-na'in sira katak buat hotu-hotu tenke governu, governu, governu bainhira. Ne'e mak ha'u hakarak atu fahe informasaun ou mensajen ba maluk sira, tenke fiar an nafatin. Ida-ne'e maka mensajen badak husi ha'u, karik maun Júlio bele aumenta tan. Di'ak. Ha'u mensajen badak de'it ba iha komunidade, liuliu ba maluk ema ho defisiénsia. Ha'u-nia mensajen primeiru mak ne'e, mai ita hamutuk. Mai ita hamutuk para ita bele hatene katak ita-nia an ne'e ita bele. Tanba sá? Buat ruma ne'ebé maka ita sente katak dehan todan ba ita, ha'u hanoin mai ita hamutuk. Todan ne'e ita halo kaman. Ida-ne'e mak ha'u-nian mensajen badak. Oke. Di'ak loos. Entaun dala ida tan, obrigada barak ba maun na'in-rua nia tempu, hanesan ohin maun hateten katak ita-nia diskusaun ida-ne'e hala'o tanba ita-nia kooperasaun hamutuk ho programa tomak, no mós parseiru sira husi RHTO, no parseiru sira seluk ne'ebé sai benefisiárius ba programa tomak ninian iha vida agrikultura ninian. Entaun dala ida tan, obrigada barak, i até lakleur iha vídeo tuirmai.